to magbahay. Si Mika yung tomboy na kasama ko. Tomboy. Takara jud ka ba? Amot Tomboy, ninyo, tomboy, wala tomboy. na jud ko ka-gets do. Tomboy. Mga tomboy yan, guys. Tomboy ni tanan. Bay, Kami walawo ni kami. tanan, walawo. Wowo. Uy, ano mo guys, mag-wild naman sa comment. Ayaw mag-wild sa comment. Naw kakita lagi mo comments, wala lagi. Ay, Bye, Ay, guys. live. hi na Kay live. Aaron lang makakita comment. Ay, Ah, No. sige. sa imong Tomboy, live lang ka tomboy, makakita tomboy. sa imong comments, no? Oh, ako lang. Ah, inana. Unsa man na, uy, maka-FOMO man ni, uy. Sige na. Nino, dapat Alis na ako sa circle ng mga tomboy. Maka-FOMO lagi. Get out of here. Mga friends ko yun, guys. Okay. Hindi nga, tapos na ako nagkain sa cafeteria. Kinain ko kay mushroom pepper chicken steak. Dead masabashers. Idi wow. Charot. Yes, guys. I like it here. I like it here, guys. It's a very, very nice place. Very nice environment. And I'm proud and happy to be here. Thank you, Lord God, for guiding me to be here. Yes, guys. Wulu-wul to sila, guys. You don't really need to force yourself to be in love. Hindi ko naman pinaforce yung self ko may in love, guys. Wala nga niya akong jowa. Wala nga ni. Have a nice day ahead. You too. Yes, I'm alone in my dorm. Maybe I'm gonna go laag later and I'm gonna vlog it. Sure, English yarn. Nag-training na ako kanina. I'm gonna vlog my laag-laag later. Yellow basket ng Crocs. I don't know, Crocs PH? Crocodile PH? Kulay itim. Tagal na. Ay, malapit na to mag 1 year sa akin. Bigay ng tatay ko. Gift sa akin ng daddy ko. Wala nga ni nag-live si Maki. Hindi ko nga makita. Hindi ko ma-invite. Wala nga ni. Yes, I'm February. Ayaw sa pag-uyab-uyab. Wala gani ko'y uyab. Nya, mag-ingon mo. Ayaw pag-uyab-uyab. Wala nga ni, guys. 18 years old. What I eat in a day. Content. Charot. February 1, guys. Wala ko kabalo kung ano saan klase nila mat. Unya, gurong gabi or ugma sa morning. Amping permi, ikaw pod. Super, sabaw, mangguturon ganik. Nag-joke lang ngani. Shoutout kay Cindy na kaya. Wala ko'y kaubon sa room. Ang height ko po ay 6'1". February 1 po ako. Ideal girl, kanang babae. Bitawambot lang, guys. Wala ko kabalo, guys. Bright, guwapa, katawanan, awesome. Ano. Dili lisod kay istorya. Ano.
Kahit one day talking stage ako na mag-move on. Lo, sana all. Shout out from Cotabato, shout out sa'yo. Hindi ko pa alam kailan mag-start. Stop spamming guys, kay wala nga ni si Maki nag-live. Katugo naman ko. Naabot og Australia imong live. Sana all. Imong live. Sana all. Hindi ako FB10, nagpunta lang ako sa Messenger. Daily vlog, mapuno ka ng storage na to, na. Crush kong artista, Liza Soberano. Yan yung idol ko, si Liza Soberano. Wala akong favorite color guys. Kung ano lang yung maganda, yun lang. Happy birthday Ikay. Advance happy birthday. Wala akong favorite color guys. Wala akong favorite color guys. Wala akong favorite color guys. Anong timbang ni Raisa sa Kintaw? Hindi ko alam guys. Hindi ko alam guys. Uy, thank you sa Swan. Thank you so much. Arthur Neri or Daniel Caesar? Daniel Caesar, uy. Layo. Uy, thank you sa Paper Crane. Hindi maulan dito guys. Mainit nga. Happy 18th birthday kay Denise. Happy birthday sa'yo. Crush nga Bisaya vlogger slash... Uy, sige, may kiss-kiss. Wala akong crush na Bisaya na vlogger or ano. Saan eh? Rene Batarbunya lagi ni. Ay, poser. Thank you sa manigan. Ayaw mo pag poser guys. Nga si Rene ang naong og ang username. Ayaw guys. Yes po, miss ko na po. Wala po akong ex-girlfriend. No girlfriend since birth. Thank you sa Corgi at Daniel. Daniel, thank you so much. Thank you so much po. Thank you sa Corgi at Daniel. Thank you. Thank you so much. Thank you sa Singing Mushroom. Thank you. Thank you sa donut. Uy, thank you sa balloon crown. Thank you so much. Thank you po so much. Thank you. Aaron Luwagi. Eti. Thank you sa hand heart at Jean. Thank you sa Rose. Thank you sa French fries. Thank you sa ice cream. Thank you sa Rose. Chilla Grace. Thank you so much. Thank you sa Mishka Bear, Ate Janine, Laika. Thank you. Thank you sa Cat. Thank you sa lahat and everything. Thank you sa Bravo.
Thank you sa rose. Thank you sa finger heart. Thank you so much, guys. Thank you sa Mishka Bear. Ate Jean. Ate Jean, thank you so much. Shoutout sa'yo. Shen, thank you sa Corgi. Thank you so much. God bless you. Thank you, thank you, thank you. Aray. Ate, grabe. Thank you sa future encounter. Ate Daniel, thank you so much. Thank you so much. Size ng pa ako, size 12. Shoutout po kay Rain from Catanduanes. Shoutout sa'yo. Hi, Aliyah. Hi, Lolo. Shoutout. Thank you sa hand heart. Uy, thank you. Thank you, Little Pinay Shop. Thank you po. Thank you. Ate Jean, thank you sa Galaxy. Thank you so much. God bless you po. Thank you. Thank you again, Little Pinay Shop. Thank you so much. Yes, may aircon yung dorm namin. Napakalamig nga. Shoutout from Lanao del Norte. Shoutout po sa'yo. Favorite drink? Water. Me and you never let down. Favorite song of Daniel Caesar? Who Hurt You? Thank you sa Music Bubbles. Thank you. Nakanto na ko panabo, guys. Kapila na siguro 1 million. Tagom. Natuan na. Sabay natuan. Carmen, oo ka na. Ito na. Hindi ko yan kilala. Angeline here. Shout out to Ali from Catanduanes. Shout out. Wala pa ko ay, nakato ko Cebu, pero airport ako to. Ako kagawas. Airport lang. Yeah, nakato na ako Cagayan. Santo Tomas, wala pa ata. Wala, kalimat ko. Huli pa ako nagpunta ng Palawan. Yes, Freya Mundorm. Nakatun ako Cagayan de Oro, guys. Never let down me and you. Namin yun, that's it. I'm correct. Wala pa ako katog Negros, guys. Wala pa. Bulacan, wala ko negosyo og airport kay kuan na to, guys, kaning layover ko. Thailand to Cebu, Cebu to Davao. Thank you sa hat and mustache at Vivian. Thank you so much. Thank you po sa hand heart. Thank you po, Cheryl. Thank you so much. Yes, guys, si Jill. Close din kami. Yes, nakadun ako Jinsan. Tagaytay, nakadun ako Tagaytay. Thank you sa jeepney, Ate Colleen. Hi, Ate Colleen. Thank you so much. Thank you so much sa jeepney, Ate Vian. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Hindi ako marunong maghiligay nun, guys. Yes, ako dula ko sa New Bataan, sa Compostela, Zamboanga, Apocado, Digos, Kapila, kada mong lulo. Nakadto nakagtagigya, wala pa ko kadtog tagig. Butuan, nakadto na ko Kalinan, langan dolo kayo. Bohol, wala pa ko kadtog Bohol, guys. Orokita, nakadto na ko Orokita. Wala pa ako nakatog Bulacan. Wala ko'y plano matog Cebu, guys. Kay musang ko dito. Lumagiti, wala pa. Pero tagaliha akong papa. Tarlac, wala pa. Bicol, wala. Katiil, Aklan, wala pa. Bangkal. Langan dito, Eskwela. Matangas, wala pa. Asa sa Cagayan de Oro, wala pa yung Kabalo ato.
Lapakyaw mo to. Rizal, wala pa. Bukidnon, oo. Asa meet up. Uy, thank you sa party laser. Thank you so much. Asa sa kuan na mo guys sa playa, Digos. Doon ra sa dagat. Sa kuan ba, public beach. Sa playa. Iligan, wala pa. Nabunturan, oo. Jinsan, oo. Sa Masbati, wala pa. Almendras Gym, oo. Nakadula na ako diya. Kapila na. Bantayan Island, wala pa. Cotabato, oo. Nakadto na. Baguio, wala pa. Boracay, wala pa. Trento, Agusan, oo. Nakadto na. Pampanga, oo. Nakadto na ko. Camiguin, wala. Oo, sa Pampanga, sa Clark. Dito may nagstay sa Royce Hotel sa Juan. Tagum, tanan sa Davao, nakadto na. Panabo, Tagum, Carmen. May sunod Matanaw, oo. Nabunturan, oo. Yes, guys. Kapunta na ako dyan, guys. Mako, oo. Mati, oo. Bislig, oo. Sarangani, wala pa. Mandaluyong, oh, malapit lang yan dito. Taguig, Makati, Mandaluyong. Siargao, wala pa. Siquijor, wala pa. Cebu, wala pa. Kiamba, wala pa. Tondo, wala pa. Jensan, oo. Iligan, wala pa. Zamboanga, wala pa. Santa Cruz, ambot, kalimut ko. Iloilo, wala pa guys. Cavite, wala pa. Bacolod, wala pa. South Cotabato, wala pa. Pasig, Maumbot, oo, kabuluhasan na. Bukidnon, nangadtumi sa Malay-Balay, sa Valencia. Davao, oh, wala pa ko katog Davao. Wala pa. Kidapawan, wala pa. Batangas, wala pa. Naligo mig dagat sa Katiil, guys. Boracay, wala pa. Bohol, wala pa. Coronadal, wala pa. XU, sa Cagayan, XU, nagdula og jam. BGC, nakaadto na. Ormoc, wala pa. Pangasinan, wala pa. Japan, wala pa. Mars, nakadto na og Mars. Osami, sila pa. Lang, nakadto na ko. Taiwan, yes, nakadto na ko Taiwan. Gwapo kayo sa Taiwan, guys. Doon lang yung basketball sa mga ko. Gwapo kayong Taiwan, guys. Gwapo juga yung Taiwan. Grand Canal, yes, of course. Philippines, wala pa baya. Wala pa ko kakuhan, diba? Taga-asa gani ko, taga New York City. Rizal, wala pa. Oy, hi Ate Ashi. Thank you sa 100, Ate Ashi. Hindi ko alam, mamut. China, yes. Nakatunog China. Favorite subject na ko sa high school, mathematics. Ganahan kong mga solving. Mismo sa rin alangan, of course. Sinend ko sa bulletin ko yung QR code dito sa TikTok. Dream country. Wala akong dream country. Dream planet na lang. Gusto ko yung Mars. Ambot, asa si Uding, si Audrey, uy, hulo ko balo. Uyab mi, balo asa to. Itong jam, guys, ito, Cagayan. Yes, naas ko. Ilocos Norte, yes, sa Palaro. Dula, media. Me and you. Hindi ko na-invite si JM, guys, kasi mag-end live na ako. End live na ako 3 minutes.
Shout out Justin Redulia Partas, Dol. Sheesh, idol. Sa dorm ko nagpuyo. Thank you sa Hearthood. Thank you so much, guys. Digos, nakadto na ko, guys. Di ang balay sa lulo. Ho ho ho, mama mama mama. Matcha lover, matik. Of course, I love matcha. I'm 18 years old, guys. Naglalaro ko ng Code M. Yes po. Yes po. Yes po. Roblox. Oh, nakatuon ako Roblox. Pwede kami lumabas. May curfew lang. Thank you sa bear, guys. Thank you. Thank you. Lost in your music. Thank you so much. Shoutout po sa'yo. I don't play PUBG. Code na lang. Mas madali pa. Shoutout po, please. Sige, shoutout sa'yo. Yes, nakadala namin sa Trinto. Campus versus Agusan. MP ko, guys. MP player. I'm an MP player, guys. Hindi ko alam asan si Matt, guys. Sino crush mo? Nay. Sino crush ko? SND or Hardpoint? Kana, tanan. Rock lang ako sa Kotem, guys. Legendary na ako, guys. Sige na nga yun. Live na ako, guys. Bye, guys. Live na ako mamayang gabi, guys. Ano galing ko? Sige na. Bye-bye, guys. Amping mo perminti, guys. I love you, guys. Thank you sa support. God bless always.